garini sunglass rok lai tongbe khawro thik o jaga nongo ang phaijak tini basebari hatini biskango norok nugui mankana mo lahar mongka national highway mongka yang agartala thangmani lama mongka behlabari komalpur manikbandar yang kolesor thangmani mo lam ang tini oro phai bosa phaimani hingkai thanai বৃহস্পতিবার 26 তারিখ 26/10 বৃহস্পতিবারও তাখক বিশ্বজিৎ দেববর্মা চার গরিয়ানি তিনি অল আমন ফেরজাক মানি তাখুর বুখরক আসক লামা কটর হিয়াবা বেসকান্তি ফাই ফেরি রিজাখা বেলে ওয়ানামা সিজাকক তাখুর বুখরক অর মহাইকে ফেরজাকনি লামা দে নাইদি বসে কটর লামা বা প্রিপ্লান তঙ্গি দে ফেরকা তাখুর বুখরক বেলে ওয়ানামা সিনচা মহাই পাতি মুংমানি খরসা বুখক থিমানি সাথি বাসাসি লায়কো কে হাইন হাই তিনি তাখক বিশ্বজিৎ দেববর্মা bo thijaka o lahar patimung mani yang ulo bono khoi sa khamok lang ya kanoi jibi rohakam hambi mayangai jibi ni hambi mayangai tini kamio tini bin mangku tini tuoi bono kasto khoi paile khe takuro bokrok nonna tini phunai 26 তারিখ বৃহস্পতিবার দিন ওরো গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট খা বিশ্বজিৎ দেববর্মা ফের কিরাংখা গাড়ি নাম্বার TR 06 2777 রং সাইতো ফাইয়া কোনে ফেরয়া কোনে বনো জীবিত রাখা খয়ত রাঙায়া কোনে জীবিত রাখা রে পারখাই দহকা কিন্তু আবম পরে ব তিনি খাই লাংমা চয় থাকা বিনি অরব ঠিক অরব রং সাইতো অরব অঙ্গো ঠিক ব ইয়াংনি ফাই দङ অরন kita yang side ke thamani as yang phajingni phayo le oro thik oro phaya kone bo gari thutai jakka osok side to phaya kone thutai ka yang ni phaibani ashram bari phajingni phayo speed ngano prai 100 yama 80 kai abo omphram no 80 speed to phaya kone bono thutai ya kone tini kai bini langma choi thangata hingga bini bumungkai Papu Kor bufane mungkai Narayan Kor Ashram Barini jo so duita gotha just chung tongoro bazaro no chung nuk tongoro no tongo chung oro no tongmani thik o jaga bo mo juta ro boni boni namla na ini no juta hingga gari dekhai obo ito sunset drum khewro se oro drum tongmani poto yang thana libo na de lama bose kotot bose pass he lama bahai khosaka dino sab khosaka khosa mani kai to chungno khosaka as anga somoyo kai nokni phaimani yang dogano thangai tongmani as somoyo auto speed of phai tongo bini ukologo 2-3 bike bo phai tongbo no ruphrega inke anga somoyo naharai tongkha somoyo chini da Biswajit yangni phai tongo yang ekdom parking ni bisingo no mane drum bo tongo je bin buskango drum ni buskango kai da Biswajit auto emon speed of phaika bojo ayang si koina nangoba yang phaiya kane bono thutaiman pore da Biswajit thangai drum bo bari riwa kane klai khating kiwo auto amon pore yang buskango bo auto tongo auto bo nuglia bo speed of thangai chairman bo thangai lombaikha ekdom khub serious chung khojai tlang khawroni khoyo thamani logi no bono refer khairo ka GBO bang no tlangai thango huilan simi lastu ang no tongkha hati mo jagani bumongka posim basaibari sabda kaisa chingya khu naidi temasa borok thipaikha mo chini chini borok no sabda kaisa je khonia borok tamo plan khaiga saimia chini borok thimang tongo chung to bongni hai chini to chung plan kore ble bong to plan bo sabta kaisa khoi chini borok thimang ji tongo mo putike khabi nai ba mo sola ma thalai nai haino pheya namo piri plan tongi mano takhro bukhro sal bat koraya kereng saya gawachin borok ezagi thi dong langma ari jagi tongo bele wana ma sincha dabo lukoro mo na sing tongo kerong ni bakhaktei besok ba krak mazrari no o phenai ne bu mongkha Papu Kor nai tong bagi joto takuk te buk chungno hambai